September 18 bat hpang 4 ya, yawng hpe hpan da ai Karai Kasang, Yoba laika daw ba 41, kaji 1 kaw na 5, kaji 10 kaw na 14. Shi a ladi hpe shoi ya lu na rai ni? Nang gaw paren hpe nga myit hte lamat la lu na n ni? Shi a shinglet hpe sumri hte gyit shadau lu n ni? Shi a ladi hpe pali hte shoi lu n ni? Shi a nnaw hpe sumprup hte shoi dinghkren na rai ni? Shi nang hpe akroi anoi tawngban na rai ni? Ga ngwi ga sau nang hpe tsun na a ni? Shi prat dingsa e na a mayam tai lu hkra, shi nang hte ga shaka tawn da na rai ni? U hte ginsup ai zawn, shi hte ginsup na rai ni? Shi hpe na a num ma ni a manang shatai na rai ni? Shi hpe jasu lu hkra nden hta ai myit kadai n rawng ai. Dai rai nna, nye a man e kadai tsap lu na rai ta? Ngai chyeju nhtang dum hkra ngai hpe chyeju galaw ya wu ai. Kadai rai ta? Sumsing lamu npu e nga manga nye a hkrai rai nga ai. Shi a daw shan ni a lam, shi dan hkung ai atsam hte shi a hkumhkrang a htap htuk ai lam hpe ngai atsam sha nga na n rai. Shi a ntsa palawng hpe kadai gaw kau lu na rai ta? Shi a n-gup mahka hta kadai wa shang lu na rai ta? Shi a myi man chyinghka hpe kadai hpaw lu na rai ta? Shi a wa kawng grup grup hkrit hpa rai nga ai. Lai wa sai shaning hta nye a manang Ju gaw ngai hpe shaning grai na nna, nlung tai mat ai uhpai shak a wa langai mi sa ya ai. Dai uhpai a wa gaw yungnu bat 5 galu ai majaw, shi a hkum gaw gade ram kaba lai wa na lam hpe shingran pyi n lu na zawn rai nga ai. Yoba laika daw ba 41 kaji 14 hta uhpai a lam n tsun da ai rai tim, kaba dik ai hkrit hpa dusat langai a lam hpe tsun da ai lam mu lu ai. Shi a myi man chyinghka hpe kadai hpaw lu na rai ta? Shi a wa kawng grup grup hkrit hpa rai nga ai. Dai majaw, anhte kamhpa ai Karai Kasang gaw sumsing lamu npu e nga manga yawng hpe hpan tawn da ai wa rai nga ai. Ngai chyeju nhtang dum hkra, ngai hpe chyeju galaw yu ai wa kadai rai ta? Sumsing lamu a npu e nga manga nye a hkrai rai nga ai. Karai Kasang a hpan tawn da ai lam ni gaw anhte a matu mauhpa hkrai rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni yawng mung, hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, galoi mung shakawn kungdawn let sak hkrung hkawm sa ra nga ai. Dai ni anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, langai, Karai Kasang a hpan da ai lam ni hpe yu nna, nang gara hku hkam sha nga ai kun? Lahkawng, hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte sak hkrung hkawm sa lu na matu, nang gara hku shakut shaja ra nga ai kun? Hpan Madu Karai Kasang e, na a hpan da ai lam ni gaw grau htum nga ai law. Amen.